Bayarda run bog'ri. Also, wie klappt das? Das Gezündel. Guck, wie wir doch. Guck, wo ich. Jawohl, siehst. Moment, Geduld. Hätte den beim Kopfschuss. Ja, pass auf. Granaten aus da. Die brauchen wir gleich. Bei Tobi, ja? Komm, die Party geht ab. Alter, irgendwo häng ich. Da bin ich so rum. Kommst du nach dran? Okay. Geht doch ab. Alter, so wie ein Bürger. Ich glaub, es ist nicht gedacht, dass ich da einfach komme, oder? Aber wurscht, ey. Rauf. Der steht unten. Aber jetzt ist er bedient. Jawohl. Der blutige Suppen. Scheiße! Da können wir dann mal runter, oder? Alter, baller ich in den Wanner, wenn die Munition nicht. Ja, Bruder, der ist oben. Den Typ nehmen wir nicht mit. Ja, wir sollten öfters auf die Kipp schießen. Sehe ich jetzt. I can repair this little sweetheart. So cover my back. I'll do my best. Just be quick, will you? Moment, ich möcht do rein. Oder eben net. It's working! Get inside, old man! Geh da. Sehr gut. Geh weg da. Wart einmal. Ich möcht aa noch hoch. Da gib mer Blut wieder. Bloß noch ballern natürlich. Moment, wo wohnt? Ah ja, wieder, ne? Gibt doch nicht um. Ja, bitte, wenn du da hinten. Oder wenn du durchgehst, wo? Ich werd näher. Also mit dem Panzer sind sie gleich futsch, gell? Gibt's da Goodies? Dann ramm ich's ab. Okay, Sweetheart, wart einmal. Ein Secret. Und weiter geht's. Mit der munteren Panzerfahrt. Drunter schlägt sich ja nix. Und hier noch schön bleiben. Hier, Feinde, hier, ich komm jetzt. Da komm ich gerollt. If I can stop this damn thing turning, then I'll be through to the fortress. Don't know how you'll survive without me, Lieutenant. Okay, let's shut this piece of junk down. Ja, mit der Tür los. Scheiße. I am defending! Fertig. Er verteidigt nichts mehr. Ja, die dumme Sau hier über mich. Da ist mein Kumpel. Weiter. Hey, fix. Der ballert immer wie. I am defending! My Stay and fight! That's the enemy! Ballert der nicht die Menschen, oder? Den Loppen ausblasen. Das Gerät auf Schuss. Attack the enemy! Watch my back! Den Rücken decken. Deck den selber. Wer lucht do? Ja, der möchte diesen Ventilator deaktivieren. Wie mach ich das? Was hat der für mich? Oder möcht er einfach do rein? Geh weg do. Die Schweinerei hat das nicht. Hier noch. Komm hier noch. Goldproblem. Do sin mer grad durch die Dier. Schon, oder? Er kann das. Mich überfordert. Scheiße! Scheiße, eine Granate gibt's. Scheiße! Jetzt hab ich jeder Flugzeug. Hände hoch! Stay and fight! Hey, Kumpel, du störst, gell? Heute schon mehr von uns. Das war mein Secret. Was hast denn du? Ein MG mit Flammenwerfer. Geil. Das hat der Turok nicht gehabt. So, wir marschieren jetzt. Get back to the tank. Sehr gern. Panzer, ich komme. Alter, wer marchiert mich wieder? Hier gibt's ihn auch noch. Depp. Geh weg da, die sind nicht, jo. Also, das ist aber gut. Also. Der Weg zum Panzer, ich glaub, der war weit, oder? Der weite Weg zum Panzer. Wobei, das It's time for me to turn back. Don't plan on bumping into your German pals. At least not right now. Hope you find what you're looking for, Zimmerman. I wish you luck. Indeed. This joint operation is over. I'm sorry to say, we're enemies again now. You have my sincere thanks. Like I say to my boys, always do more than is required of you. And remember, a pint of sweat will save a gallon of blood. Now move it, soldier! Yes, sir. So, schleicht sich zum Bericht. The root of all evil is a small wooden house.